Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila Sayyidi Sulaiman Madani, wa ila Sayyidi Syekh Hasan Banjari, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Balamdani, wa ila Sayyidi Syekh Ahmad Nawawi bin Umar Bantani, wa ila ruhi jami'i masyayikhina wa masyayikhum. أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. فقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر أو مجالس العلم. وقال أيضا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada ini malam. Kita selalu diberikan macam-macam nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama yang kita rasakan nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, membawa anggota tubuh kita, membawa anggota tubuh kita ini untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan duduk kita di majelis ini, mulai daripada kita sembahyang maghrib berjamaah, membaca wirid-wiridan, sampai kita menunggu waktu isya dengan mengadakan majelis ilmu ini, mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi amal simpanan untuk memperberat timbangan kebaikan kita di akhirat nanti dan menjadi sebab keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Maka sebagian ulama menyebutkan, من علامة سعادة المرء, di antara tanda keberuntungan seseorang itu apabila di dalam hidupnya itu selalu ada menuntut ilmu. Maka bila kita itu selalu hati kita ini handak terus menuntut ilmu, itu menandakan kita itu adalah termasuk mendapat keberuntungan dunia akhirat. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." من يرد الله به خيرا. Siapa yang Allah ingin kehendaki orang itu menjadi orang baik, يفقهه في الدين, maka Allah akan pahamkan kepadanya tentang agamanya. Artinya, apabila kita itu dikehendaki Allah Ta'ala, Tuhan memadahkan orang ini baik, ya Tuhan. Artinya, baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala ini salamat am sudah. Mun Allah menyambat baik, Rasulullah menyambat kita mau handak baik, jar Nabi, ini, ini, ini. Napa di antaranya? Siapa yang Allah kehendaki menjadi orang baik, maka Allah akan berikan dia itu kepahaman agama. Artinya, hatinya ini selalu banar handak supaya bagus beagama. Kayapa supaya aku jadi orang Islam nang baik, kayapa supaya kawa sambahyang nang bujur, kayapa supaya aku ini apa nyaman di akhirat. Ya, istilahnya itu agama ngarannya. Handak haja memperbaiki diri kita dengan menuntut ilmu agama. Maka orang itu, ujar sebagian ulama kita menyebutkan, tanda orang beruntung dunia akhirat ialah selalu inya itu menuntut ilmu agama, sehingga dengan rancak inya menuntut ilmu ini, maka semakin baik, semakin baik, semakin baik. Akhirnya memang dasar bujur dikehendaki jadi orang baik dunia sampai akhirat. Amun orang baik dunia, baik akhirat, ya nang doa kita setiap hari siang malam, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Nah, apalagi ngaran bini Siti Hasanah, nah, pas aja sudah tuh. Artinya baik tarus. Nah, baik tarus dunia akhirat. Nah, itu jadi kita bila kita ini kawa duduk di majelis ilmu, masya Allah, syukur banar. Nah, kenapa yuk dipilih Tuhan kita hari ini umpat bergabung, bukan hanya kita aja nang hadir di majelis ilmu ini. Kalau menurut hadis Rasulullah SAW, malaikat pun hadir barataan jua. Inna lillahi malaikatan sayyahina yaltamisu majalisa dzikri, yaltamisu majalisal ilmi. Sesungguhnya bagi Allah Ta'ala itu, ujar Nabi kita, ada malaikat-malaikat yang mencari-cari majelis ilmu. Bila inya ada, singgahan namanya. Imbah singgah, dudukannya di situ sampai bertumpuk-tumpuk, sampai ke langit di anu nih, tumpukannya nih. Nah, itu ujar Nabi itu memadahi kita. Maka tidak ada keberuntungan seseorang, tidak ada nang tempat duduk nang paling afdal kecuali bersama para malaikat. Ya lo, malaikat kan orang nang jaka kita tuh lah, bubuhan nang khadam-khadam nang apa-apa, nang kada suah berdosa, umpat kita di situ jua. Nah, maka mudah-mudahan kita dapat kebaikan terus. Ya lo, kenapa yuk bakumpul lawan orang mulia. Rancak kita contohakan sudah anjing Ashabul Kahfi nang kada bisa sambahyang, nang kada bisa bazikir, ya Allah, masuk surganya. Suah kah mendengar anjing subhanallah, subhanallah, subhanallah? Modalnya sebuting aja inya, yaitu umpat duduk, bukan umpat duduk, umpat guring aja. Mairingi Ashabul Kahfi. Urang bukah, bukah jua sidin. Anjing tadi tuh sampai ke dalam guha, guring wara pulang di situ pulang. Nah, maka jar ulama kita, bahkan hadis Nabi memadahkan di antara binatang ahli surga yaitu anjing kitmir ngarannya. Nah, kenapa? Sebab umpat aja inya mairingi wara. Tapi jangan jua pang ka majelis bantal beistilah. Aku nang kaya anjing Ashabul Kahfi, jagan guru aja, umpat guring wara aja. Nah, itu terlalu pintar pulang memahami ngarannya itu. Artinya mun, artinya sampai na urang nang umpat sakadar hanya, artinya umpat barabah, umpat anu haja gin dapat sudah. Apalagi nang niat mulai rumah dasar bujur handak menuntut ilmu. Nah. Kemudian cabang iman yang ke-66 pulang, menjauhi kerusakan daripada ahli kufar. Cabang iman yang ke-66, ujar Sayyidi Syekh Al-Imam Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Qami'ut Tughyan, jar sidin, yaitu menjauhi karusakan. Karusakan gawian-gawian nang digawi oleh orang-orang kafir. Nah, jadi apa ngaran istilahnya tuh lah? Hei, mati dulu ya lah. Jadi gawian-gawian orang kafir nang digawi orang apa, orang kafir ini kan inya kerusakan-kerusakan aja. Nang jelas dulu rusaknya tuh inya kada menyembah Allah Ta'ala tuh, nah itu kerusakan nang paling nyata sudah. Rusak zahir, rusak batin itu. Ya Allah, Allah nang menciptakan inya, Allah memberi makan inya, Allah Ta'ala mengurusi keurusan hidupnya macam-macam. Ternyata inya kada heran-heran lawan nang memberi tadi nih. Ini ujar ulama kerusakan nang pasti itu sudah. Nang Tuhan muar, nang Tuhan itu jaka kita tuh sarik, bahkan tidak diampuni dosa apapun. Ya lah, dosa napa haja diampuni ujar Nabi kita tuh, selama kada syirik. Nah, kenapa syirik ini kerusakan? Nah, kita orang Islam termasuk cabang iman yang ke-66, jangan umpatan, umpat rusak jua kaya itu nah. Nah, jadi bila kita nih lah menjauhi daripada kerusakan yang dibuat oleh orang-orang kafir, maka itu tanda iman ada di hati kita sudah. Kaya turis misalnya, kaya buhan nang anu turis-turis tuh, inya membawa adat inya orang kafir itu, inya ka Bali situ ya Allah, nah besimpak mandi inya, inya tuh kolam renang mah. Sakalinya kita orang Banjar ziarah ka Wali Songo, buliknya jalan Bali. Umpat jua betilanjangan di situ jua. Nah, itu maksudnya tuh. Umpatan jua sakalinya. Dikiriminya video-video napa ngarannya nang rambut nang kaya kuku anu nih, kaya kura ninja, rambut nang bebulu ayam nang muda nang kuning hijau macam-macam. Pakaian-pakaian buhannya nih, umpat jua kita menuruti. Nah, itu tuh maksudnya tuh. Nah, selama kita jangan menuruti inya, ampun kita, kita, ampun inya, inya. Lakum dinukum waliyadin. Ya, pakaian kita ada, pakaian inya ada. Nyaman aku jar anu menghormati buhannya aja misalnya nih, umpat jua kita di situ jua. Amun nang kaya berorokoan tuh kada apa-apa itu, itu memang anu apa istilahnya tuh, Lain adat buhannya itu. Tuan guru kan berokok jua ya lah masalahnya nih. Nah, inya apa ngarannya tuh? Gawian-gawian nang digawi orang Yahudi Nasrani, maka kita jangan uumpatan. Nah, kerusakan-kerusakan, wabil khusus nang dimaksud kerusakan sini adalah ya tadi umpat jua nang kaya kita nih kada orang Islam. Nah, itu di antaranya tuh. Jadi di antara cabang iman kita jangan uumpatan orang, itu maksudnya. Umpat sesuai aturan kita aja. Kita ada aturan, pakaian kita ada, pergaulan kita ada, tempat duduk kita di mana ada. Ini nah buahnya terserah. Nah, itu jangan dituruti kita, kita yang pun kita ada. Nah, itu. Maka bila orang itu dia teguh pegang kepada agamanya, kada umpatan ke kanan, kada umpatan ke kiri, nah, ini berarti adalah imannya ada di dalam hatinya itu. Cabang iman yang ke-66, berjauh daripada segala kerusakan, daripada orang kafir dan mubtadi. Mubtadi itu orang-orang nang malalain pada agama, bahasa kitanya maubah agama. Islam jua, cuma kada sesuai Islam. Nah, misalnya napa tuh nang maandak napa ngarannya wadai, maandak nang cincin, bila lewat tuh hati-hati jatuh ja, mun handak salamat cilai pian andaki di situ sasajian jar. Nah, kaya nang di Jawa-Jawa tuh masih banyak lagi nang itu lah, nang pohon-pohon nang pina bahantu. Nah, lambat lalu lah, Mbah. Timbai situ nang tapai sabungkus. Amun kada nanu ja, amun kada ditimbai pa tapai itu ja kena pian pas tangah malam kena ditariknya kendaraan, nah, bejalan surangan ja. Jadi saban subuh, saban malam timbai tapai di situ misalnya. Ada sebagian daerah kita tuh nang jukung dilarutakan isinya hibak buah-buahan segala wadai-wadai. Udah, hilangnya sudah. Amun kita nih urang membaca manakib tuh pang guru jar. Ada wadai cincin, ada nang apa ngarannya, wadai nang gumbili. Pokoknya bila ada tapai gumbili, tapai nang gambut nang itu lawan cincin, itu pasti baca manakib sudah. Kopi pahit, kopi manis, ya lah. Nah, ada kita nang itu tuh dimakan. Imbah tuntung, maksudnya tuh kanapa aja sebagian orang tuh nah menuruti adat Yahudi, tuh nah menuruti adat bubuhan Hindu, nah bila baca manakib wali pasti ada wadai-wadai itu aja. Nah, kada inya ada kita, ada buhannya nang itu di sasajiannya kena udah aja, basi ai sudah. Kita kada, kita habis tuntung acara tadi tuh ambil tapainya, ambil pisangnya, ambil cincinnya. Ya Allah, makani. Nah, kopi pahit tuh pang guru jadi apa itu aja. Gulai imbah situ. Yang dibuang. Gulai. Nah, kada tahu pang ulun tuh lah kanapa maka manis kopi pahit ja. Nya ada nang buhan wali-wali itu juga. Siapa tuh bakisah baru guru tuh di Saifuddin nang di mana tuh? Nang di Banjar tuh jar sidin. Nya wali-wali ini katuju mengopi supaya rajin beribadah nih lah. Bahari itu supaya nang kada mengantuk sembahyang nih. Jadi minum kopi. Nah, jadi jar sidin manggai tahu lah bujur sidin. Jadi jar sidin ada nang anu nih pangarannya anu batukan wali ini ada jua nang kada tapi tahan digula. Ya nang kada buku, yang kada begulaan jar sidin. Andaki jua pokoknya wali nang katuju mau anu pokoknya napa nang diandaki nang ini nih maksudnya nih tuh maambil barakah barataan aja. Bahkan ada kadang baras andaki urang di situ, gula andaki urang, uyah diandaki urang. Tapi itu disimpan nih kena kita bawa gasan mauyahi iwak jua ai, gasan maulah gangan jua ai. Karena ketika kita membaca manakib wali itu rahmat turun gitu. Kalau jar Nabi, "Inda dzikril aulia tanzilur rahmat." Ketika kita membaca manakib wali itu rahmat turun. Nah, jadi semua nang ada di situ dapat rahmat barataan. Termasuk duitnya. Ulun bisa pian maulitan lah, maulitan nih. Cuma pina kandal, cukup hambal nih. Cuma ada pina nang berijing-rijing di burit nih, mun kaya ada duitnya. Apa tuan rumah napa nih di bawah bunga, di bawah nano napa hambal nih? Duit guru aja. Duit pacah. Jauh duit pacah ini kada maambil aku duitnya. Jangan ada 200-300 susun misalnya nah. Duit pacahnya, nah itu kini digabung ini dalam tabungan jadi buat ini. Ini memang dasar kayak itu kita ambil barakah tadi itu nah. Semua nang dituruni barakah ini beberkah kena akhirnya. Nah lalu akhirnya duit lalu pina putungan apa ngarannya tuh, kada bakaringan ulun serta duit jar. Kada suah lagi kasulitan duit ulun, jar. Sama aja kau gin kada suah kasulitan duit jua. Mun kasulitan nasi rancak aja pahan misalnya tuh. Artinya dasar bujur mudah razaki itu karena barakah tadi tuh nah. Nah, ada kita adat-adat nang kaya itu tuh kita makan, kita rayakan, kita doa, kita baca doa selamat. Nah, maksudnya itu adat mubtadi, artinya nang kita jauhi ini nang gawian-gawian nang kada sesuai. Kada sesuai adat itu lawan agama Islam. Itu jauhi jar sidin. Kita kada usah umpat-umpat nang kaya itu. Maka orang nang kada umpat-umpat nang kada bagus tadi, itu adalah daripada cabang iman jua. Beriman jua inya itu. Maka yang demikian itu adalah lari daripada fitnah agama dan berhijrah daripada segala karusakan kepada kebaikan. Jadi cabang iman yang ke-66 maksud daripada menjauhi karusakan daripada ahli kufar atau mubtadi tadi, kita kada uumpatan. Nah, kita kada hakun agama jadi fitnah. Orang Islam pang kaya itu haja. Nah, pinanya bebulang berataan tuh jar. Nah, itu kita kada umpat nang itu tuh. Ya, malapas nang buhaya ke sungai misalnya, nah, napa ngarannya tadi ada, nah, ada adat urang nang kaya itu. Nah, kita kada umpat nang kaya itu. Nah, ada setahun sekali ya kalau nang kaya itu tuh han. Ya, berhijrah daripada segala karusakan kepada kebaikan. Nah, jadi kita umpati nang lurus-lurusnya aja. Dan termasuk menjauhi daripada karusakan itu adalah tidak sekedudukan dengan ahli fasik dan maksiat, dan memilih sekedudukan dengan ahli agama dan orang yang berakhlak yang baik dan suka menuntun kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi ujar ulama kita, termasuk kita nih hijrah daripada karusakan. Kita nih kada hakun rusak, kada hakun iman kita ini sebagaimana iman orang-orang nang ahli bid'ah, sebagaimana orangnya Islam tapi kalakuan kaya orang kafir. Di antaranya napa ya? Jangan kita ini umpat duduk, katuju sakadudukan dengan ahli fasik. Ahli fasik itu tuh, fasik ini saraba rasuk. Sembahyang ya jua, tapi bila bemaling sidin jua malingnya. Kena bila orang bakaraokean nang tukang hiau artisnya inya jua. Jadi ibadah jalan, maksiat jalan, bahkan dosa besar ini biasa aja. Nah, menyumbang sidin iya jua gasan langgar. Tapi bila inya nang gasan nang kada baik, sidin banyak jua nyumbang. Itu fasik ngarannya, saraba rasuk. Nah, mun kawa kita tuh lah, jangan jua talalu banyak duduk lawan nang itu tuh. Kecuali urang ni banyak baiknya sudah pada rusaknya. Ya, duduk lawan ulama sin banyak, tapi lawan nang kakawanan nang bubuhan nang anu katuju minum, katuju nang menjablay ini satu tumat aja, saputing roko, sabiji roko, sabilah roko udah bulik lagi daripada aja. Itu masih mendingan lah kita. Masih kawa kita tarik lagi urang tuh supaya kada lagi nang kaya itu. Tapi amun gawiannya malam, siang, malam, siang, mangaji sabulan sakali, tapi maksiatnya saban malam, siang, malam, itu fasik ngarannya itu. Fasik ini jar sebagian ulama kita, dia apa ya, kada peduli lawan kebaikan nih, kada peduli. Nah, lawan maksiat pang, padahi urang, oh haram, kada bulih pian ini. Hah, apa jua aja. Apa gerang jangan. Nah, kaya itu tuh fasik ngarannya, manantang dengan kebaikan. Dan memang sidin kada berbuat baik, berbuat baiknya sedikit aja, fasik. Dan maksiat, jangan kita umpat duduk lawan bubuhan orang nang kaya itu jar sidin. Dan memilih sakadudukan dengan ahli agama. Nah, ini tanda kita ini berhijrah, tanda kita ini apa ngarannya, kada hakun berbuat kerusakan tadi tuh. Jangan umpat duduk lawan urang nang rusak. Pilih sakadudukan dengan urang-urang alim, urang saleh, urang nang katuju pangajian, urang nang katuju sambahyang bajamaah, nang akhlaknya bagus, pakaiannya sebagaimana pakaian memang nang kaya itu disunahakan, suka manuntun kepada Allah Ta'ala, nang bawai pangajian, bawai sembahyang, ayo sadang sudah ya dah malam ini apa nih, yuk kita tulakan. Nah, itu nang dicari kawan nang kaya itu tuh. Bila kita bakawan urang-urang baik, insya Allah kita jadi urang baik jua. Nah, makanya di dalam kitab Riyadus Shalihin itu ada urang nih maksiat, rasanya sudah sering jua pang pian kira mandangar tuh. Handak betobat, membunuh orang 99 sudah. Preman kelas kakap ini ngarannya. Amun belum pernah bunuh orang, orang belum preman lagi entah. Amun sudah 99, ini luar biasa. Tapi inya ni handak betobat. Betakun lawan orang, "Adakah sini tuan guru nang handak ulun datangi, nah ulun ni handak betobat bujur-bujur?" "Wah, ada jar urang nang pian tu datangi guru si anu. Di Sungai Salak tu ada tuan guru di situ tu," jar. Datangi ai. Bekisah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ulun ni guru handak betobat daripada nang dosa ulun ni, banyak banar ulun badosa sudah." Han, itu orang betobat nih. "Jadi," jar guru, "napa dosa pian? Nang pian tobatakan apa?" "Ulun ni munuh urang 99, guru ai, sudah." "Wah," jar guru, "99." Memang dasar kaya itu, iyalah. Membunuh orang ini, pian, manusia ini kada kaya membunuh kucing, membunuh ayam, macam-macam. Ini ada ancamannya, ada. Hah? Satu orang kita membunuh manusia nih tanpa ada salah, kadada nang sabab macam-macam tu lah, timbul nyucuk aja lagi orangnya nih. "Ambil pang anu, rokok pang, minta pang sebilah pang." Bah, berokok tarus itu. Oh, ini langsung rabit anu parut kawan misalnya, langsung menyucuk misalnya. Itu ujar Nabi, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man qatala nafsan," siapa yang membunuh satu jiwa orang beriman, kadada salah inya nih, sama membunuh seluruh manusia seduniaan. Dosanya nih sama membunuh seduniaan manusia. Nah, itu dosanya. Nah, pian membunuh 99 sudah. Bah, seikung haja ngalih taubatnya, apalagi 99. Wah, jadi akhirnya pian tuan guru tadi itu mau lading masih batajak lagi preman tadi itu. Bah, ini aja sidin, daripada nang aku kada diampuni, ku ganapakan aja 100 sudah, cucuk sidin, mati guru. Mati, nah. Cuma urang ni kada putus asa. Han, kada putus asa. "Di mana ya ulun handak betobat nih?" Jar urang, "Sana ada guru lagi," jar. Datangi pulang. Bekisah pulang, "Ulun guru yang bunuh 99, sumalam seikung pulang betambah." Jadi jar sidin, "Mun kusambat pulang kada diampuni ini bunuhnya pulang nih." Kawa ai pian betobat. Apapun dosa pian diterima Allah, asal pian bujur-bujur betobat. "Inggih guru, ulun bujur-bujur." "Amun ikam bujur-bujur," jar sidin, "betobat, pindah. Jangan lagi ikam badiam di kampung ikam itu. Sebab kampung ikam tu kampung nang jahat situ. Karena kakawanan ikam situ banyak situ, buhan pembunuh barataan situ. Nang minuman di situ jua, nang manjablay situ jua. Nah, ikam jangan lagi duduk situ." "Kamana ulun?" "Pindah Martapura situ, ka Sekumpul tu, cari rumah situ." Cari rumah di Sekumpul situ tu, nang kadada nang karaoke-nya kadada lagi, jablaynya kadada lagi, binian nang pina seksi kadada lagi, situ urang Islam barataan, itu urang nuntut ilmu barataan, situ ada urang bila bang magrib, bang isya, hibak urangnya, semangat beibadah, ikam pindah ka situ. Kaya apa, siap kada ikam? "Nggih, ulun siap," jar. Nah, amun kita tu lah handak betobat tapi kada mau bepindah-pindah misalnya, tabulik pulang kena. Apalagi memang gawian kita nang kaya itu sudah rusak sudah. Babaya sidin tulak, Sekumpul tadi tu inggan bundaran nang ganal mati. Jadi jar malaikat azab, "Wah, ini jatah kita ini nih. Jatah kita, kenapa ya? Urang banyak banar dosanya sudah, buat dalam neraka ai sudah ngini." "Eh," jar malaikat rahmat nang pambawa, nang malaikat rahmat dalam surga nih, "Jangan, ini pun kami ini. Ininya masuk surga ini." "Kenapa?" "Inya betobat." "Ii," jar malaikat nang buhan azab nih, "tapi kada begawi lagi. Taubat jangan di hatinya aja hanyar." "Iya, tapi bujur-bujur inya nih, buktinya tulak nih, nah, baangkut batas tentengan di belakang sudah, parang segala tatonya dihapusinya sudah, tunggal dikitan sudah." Nah, jadi jar lalu beribut nih. Jibril turun, jar malaikat Jibril, "Udah, ukur aja sudah. Kamana banyaknya? Bila inya ka sini banyaknya ka Martapura misalnya tu lah, berarti buhan Martapura tu. Bila inya masih arah ka Pambatuan, arah nang ka maksiat, berarti ampun sini." Ukur, untungnya tu rabahnya mayatnya ni ka arah ka sana, ka tampat tujuannya tadi. Jaka babulik, sedrak rabah ka belakang. Sakilan haja jaraknya lagi, ukur, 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 ini 60, 60, 61 misalnya. Dah, jar malaikat Jibril, "Ini ampun kebaikan ini sudah." Nah, ya, ditarima Tuhan aja nang kaya itu tuh. Nah, maksudnya apa ya kisah tadi itu ya? Artinya kalau kita hendak bujur-bujur berjauh daripada maksiat, berjauh daripada kerusakan, pertama kakawanan ganti. Nah, minta maaf Ji lah, ulun bukan ulun nang kada mangawini pian lagi, kita anu jangan lagi ulun dibawai. Nah, bah jua sakali kala aku jua bayari kina nah, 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 duit aja. Nah, ya, bapapai duit, kada aku ampih itu pang sudah. Kina ditelepon sidin, pura-pura napakah? Jar nang bini abahnya haur, abahnya kadada di rumah. Ada kami menjemput nah kita ka HBI naikan malam ini pulang padahi laki ikam. Kada kawa lagi sidin, sidin di langgar aja badiam wahini sudah. Nah, kakawanan situ nang baju gamis, baju kupiah putih, nah nukar tasbih, sudah nukar nang picikan, cek, cek, cek. Nah itu sudah. Nah, itu nang berubah tuh pang sudah. Harus berubah. Kenapa ya? Karena kita kada hakun lagi rusak. Amun kita kada berubah, kawan kada berganti, tempat duduk masih aja di situ misalnya, mambulik pulang kena. Nah, itu makanya ujar ulama di antara kita hendak berpindah daripada kerusakan itu mesti harus sakadudukan dengan ahli agama. Nah, mesti di mana orang belajaran umpat, di mana ada guru pengajian datang itu kita. Ya nah, kenapa ya? Ya tadi taumpat-umpat jua kita jadi orang baik kenanya. Ya kan? Tapi amun kita kakawanan nang batato, kakawanan nang apa nang ngarannya lading di pinggang, tarus pandiran bungul, tambuk barataan. Bungul ikam ni, tambuk ikam ni aja. Saurang itu umpat jua nang kaya itu kena. Kada asal menyambati anak saurang kan bungul barataan jua. Bungul ikam ni, kakawanan tu biasa aja nang kaya itu. Maka kita kuitan nang ini pian 40 kali menyambat anak bungul, bungul jua ai. Nyala, jangan kita cari kakawanan tu nang panyabar, cari kakawanan tu nang katuju membawa sembahyang. Nah, itu kenapa ya? Karena kita hendak supaya jangan sampai kita berbuat kerusakan. Nah, kerusakan maksudnya adalah napa ya? Menggawi maksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla la yadfa'u bil muslimi salih an mi'ati ahli baitin min jiranihil bala." Sasungguhnya Allah Ta'ala, jar Nabi, manolakkan 100 buah rumah tetangganya daripada bala dengan sebab seorang muslim yang soleh. Dengan sebab kita baparak rumah, parak rumah guru. Dengan sebab kita bakawan lawan orang soleh, maka kita akan terhindar. Rumahnya aja nih lah, rumah nih, rumah ulama misalnya, berapa? 100 buah tetangga sidin ini kada kena bala. Nah, itu. Satu orang saleh itu kawa menolak 100 macam bala. Itu keuntungan kita tuh beisi kawan orang saleh. Dengan berkat kawan kita tadi itulah kita insya Allah aman daripada bala bencana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang saleh. Nah, artinya orang tuh lah berpegang kuat lawan agama, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, maksiat kada digawinya. Umpat kita bakawan lawan sidin tadi tuh, insya Allah aman kita. Aman kita daripada segala bala. Jangankan orangnya, rumahnya aja, jar Nabi kita. Allah tolak 100 macam bala rumah nang ada berjiran lawan orang saleh. Iyalah. Nah, cuma kadang-kadang ya tadi tu pang, iyalah. Orang saleh nah ini nih, apa ngarannya tuh, nang katuju bajiran kadang-kadang manyambati jua lawan orang saleh tadi tuh. Nah, jadi jar orang, "Wah, sidin ini, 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 ya, nah, talalu rajin pian di komplek nang itu misalnya, pina betapih tarus mah mau jadi wali wahini lah," jar. Nah, "Bah, besunat kah oi," jar. "Handak begamis, oh, belum haji lagi oi," jar. Nah, nang manyambati ini kada orang lain, orang subarangan rumah sorang, orang nang batetanggaan misalnya. Kadang-kadang lalu kita misalnya, tapi lain ulun pang lalu kita basapu, sasapu nah, bus ya. Diambin basapu, cuma debunya sampai ke jalan. Mun kita lalu tuh mun kaya sarik banar, taganggu kah pian bila orang tuh bang, bila orang itu pengajian, bila orang membuka mic nang nyaring-nyaring, nang taganggu nang itu kadanya orang non muslim kada. Kadang-kadang tuh nang orang Islam nang koler nang itu tuh nah. Itu nang kadang menagur, "Oi, jangan terlalu nyaring-nyaring bang, oi," jar. "Mik dalam aja mun handak baamal," jar. "Kada usah talalu nang baria-riaan aja." Nang manilai nang itu lain urang non muslim kada, urang Islam jua ai. Anakku kada mau guring jar. Kada yang anak saurang nang kada kawa guring. Anak nang ininya mun jam-jam kita jam nang maghrib misalnya ini lain jam guring ini. Yang lah jam lain kita misalnya pengajian jam 11 kada tuntung lagi. Jam 12 tadarus Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Jam 12 sudah. Sadang mik dalam aja. Ini syiar tahu lah nih, ini bulan Ramadan bagus nih. Engkau jangan guring-guringan sakampungan, nyaringi sidin pulang. Nah, itu wajar aja ditagur ya Allah. Tapi mun urang jam 9, setengah 10 tuntung sudah, jangan mik dalam. Jangan mik luar. Sian urang kada kawa guring ja. Talu sungsung guring Ramadan tuh jam 9 tuh. Ada tarawih sakalinya dua laki bini nah. Nang bini betapih di bahu nang kalihatan nang kutang nang itu nah bekipas makan pisang goreng. Urang tarawihan, nang laki berokok gumbili besanga dimakan. Urang di langgar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Adzallin. Amin. Siapa bunyi nyaring itu? Ah, iya am sudah. Jangan kita nang kayak itu. Bah, itu menghindarkan bala tahulah. Syiar nang ini nih, syiar itu artinya agama kita nih nampak di situ. Maka bila agama kita ini nampak, ya lah, insya Allah agama lain tuh kada wani nampak inya. Tapi apabila kita nih nang kaya urang sabalah jua, buhannya nang nampak ina. Misalnya itulah maghrib langsung azan, subuh kada ada bebunyi nang ya arhamar rahimin irhamna. Ya langsung. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya imbah tu ya kaya bediaman-diaman. Nah, syiarnya nih mic-nya pulang yang krok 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 ya. Nah, kayak hintalu behintaluan musim kodok nang itu misalnya. Nah, agama kita kada jalan. Kena bila kita nang itu, lihati ja kena situ urang maangkut salon, bila malam minggu angkatnya kena ke halaman. Nah, itu nang hidup kena. Coba kita bunyiakan badahulu ampun kita ya Allah. Dewa ini urang mahidupi. Itu sudah mencoba nang kaya itu sudah bahari lagi pamulaan ya Allah. Bah, laluan nang ulun jua nang dahulu bagamis surangan aja kita bagamis. Hingga aja bibinian nang seksi nang nyelintuhut nang kelihatan salawar simpak nintu laluan inya. Hingga aja kita empat lalu lah aja. Nah, supan inya. Bawa aja kita buan jamaah lah bagamis pian kada aja kaya apa guru aja. Udah, nah ulun bari baju sebuting nah bertiga sudah bagamisan di masjid nang ini nih. Makin kaya wali pulang. Nah, anu jadi pintu akhirnya dulu pasar pian parak undangan itu pasar gitu. Bila maghrib setengah 6 pasar. Kaya apa handak membunyiakan mic nih urang pasar di higa. Bunyiakan terus. Akhirnya pindah pasarnya. Yang lupa pindah. Nang seksi-seksi tadi tuh pang mulai berkurang badastar sudah. Karena nang laluan nang ini bukan nah, begamisan. Jadi agama kita majuakan. Mic buka jam 6 putar mengaji sudah. Subuh bunyiakan nang apa mengaji nang anu. Jadi nang tadi itu buahnya akhirnya ada pendeta pindah sidin. Mula rumah sudah di parak situ mula sudah dijual sidin. Rencana di situ rumah pembaptisan ada. Hanya alhamdulillah. Jadi bila inya baacaraan pian lah buhannya tu lah hibak mutur susun. Kita lah urangnya ada banyak jua. Nah, cuma syiarnya kuat buhannya tadi tu. Kita banyaki jua. Nah, akhirnya pindah sidin. Nah, kita nang maju bila maka bila sudah urang Islam ni maju, alhamdulillah. Maka bila kita Islam ni maju pian nyaman nang inya nang lain kan nyaman jua. Urang nang baagama lain kan nyaman hidup di situ tuh ya Allah. Kada ada kita memusuhi macam-macam. Nah, nang kada pintar nang ini nang kada katuju lawan kebaikan ni urang Islam jua sakalinya. Ya. Ya, guru pengajian sandal guru dibuangnya misalnya. Betulisan surat kaleng buka celengan masigit nah. Kayaknya ada surat gugur. Apa surat isinya? Jangan nyaring-nyaring mic. Hah? Bunyiakan radio sekali subuh kita bangun radionya balem Altiko kada kawa diputar lagi. Ada yang malem sekalinya. Radio tenang bunyinya tuh rrrr, kada kawa diputar sekali balem. Ada jua pernah kayak itu kejadian juga. Itu mun orang non muslim kada mungkin. Nah, nang kaya itu. Ada nang pagat, mik bila pina lawas pagat. Hakun aja naik situ ke atas menara mamagat tek kan. Wahini kada lagi orangnya, matian dah. Pindahan sudahnya naik. Kita karasi jadi nang itu. Nah, syiar tadi teh. Kenapa ya? Karena ujar Nabi nih lah, sesungguhnya nih lah, Allah Ta'ala menolakkan 100 buah rumah mun ada orang saleh di situ, mun ada amalan agama hidup di situ pian, nang jiran-jiran langgar, jiran masigit ni aman barataan. Tu Nabi mamadahi sudah nang kaya itu sudah. Alhamdulillah ya Allah kaya itu tuh. Masyarakatnya nyaman, haya bagaduhan ayam, hidupan ayamnya. Batanam jagung, hidupan jagungnya. Nang kaya itu tuh nyaman ngarannya. Mun ada bala jua, stop dulu jar Tuhan. Jangan diturut, jangan dilihati dulu, langgarnya lihati. Beurang kada di situ. Beurang aja malaikat seminggu sekali aja bang ya. Beurang aja situ aja. Sembahyang berjamaah hidup lah, hidup imamnya kaya apa, aman, jamaahnya silaturahimnya masih jalan. Alhamdulillah situ ada yasin, ada silaturahimnya bagus gitu. Dah, bala timbai ke lain aja. Cari tempat di mana di situ kadada hidup agamaku jar Tuhan. Bala lalu situ ai turun. Nah itu Nabi itu memadahkan Allah bila hendak menurunkan bala, ujar Nabi kita, Allah lihat dulu masjidnya dulu, rumah Allah dilihati. Kaya apa jar Tuhan rumahku situ, tu beurangnya. Munnya kada beurang, gua gugurakan situ sudah. Tapi bilanya rame masih agamaku jalan situ, orang rajin azan, bang, pengajian macam-macam, pindah nih ke mana nih cacarian mana kada bisi tuh. Nah, itu. Nah, itu untungnya kita tuh lah ada pengajian, ada langgar, ada masjid misalnya. Tapi diurangi nang itu. Supaya bala jangan turun. Apalagi ada orang salehnya di situ. Orang saleh nih nang manangkal balanya. Nah, itu nang kita sayanginya tuh. Jangan orang saleh tadi dimusuhi. Nang rajin sembahyang sandalnya hilangan, nang bini disambati, nang anak akhirnya kada sidin pindah rumah dijual. Jadi nah, bila sudah sidin tulak, pindah, turunan nang bala sudah di situ sudah. Sama lawan ujar ulama kuitan tuh belah. Kuitan nih. Kadang-kadang anak nang berbuat maksiat, anak nakal, macam-macam tuh nyaman aja hidupnya tarus. Dosanya tuh kada katulung, dosanya tuh tertahan. Sebab kuitannya masih ada lagi. Kuitannya ini berdoa tarus, ya Allah, ya Allah, ya Allah, mudahan anakku sugih, mudahan anakku. Nah, padahal ini kalau dilihat ibadahnya kada putungan sugih orang ini. Kalau dilihat daripada amaliyahnya banyak dosanya orang ini, tapi kehidupannya nyaman tarus. Karena kuitannya penyandang balanya masih hidup lagi. Tapi ketika orang tua sudah meninggal dunia, sakit hidupnya tuh kena. Mbah mamanya meninggal kam guru aja nang si anu tuh aja. Kasilah hati tajual, rumah tajual, ini, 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 ini macam-macam. Nah, sampai sudahnya. Nah, kadada lagi panyandangnya tuh. Kuitan ini nah kadada lagi. Lagi hidup kuitan, ya lah. Oh, makan sati tarus mama ni batagih-tagih jar. Tu nah timpi ada, mandai ada, nah ada-ada gan lauk jar. Seharusnya kita mun tampulu masih ada kuitan tu dinyamani, dinyamani, diulah sidin tu kaya surga, sehingga kita pacangan jadi surga jua itu. Imbah sidin meninggal dunia, dikira gara-gara saurang nang badagang rajin nang ini jadi sugih, dikira gara-gara bini saurang nang pintar, kira-kira gara-gara ini usaha-usaha macam-macam, kada. Tu walinya ada di situ. Imbah kena wali diambil Tuhan, kadada panyandang bala lagi di rumah kita tadi. Brak, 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 brak. Habis manyiwa pulang rumah. Ya, banyak nang kaya itu kejadian-kejadian urang nang sombong lawan kuitan tadi tu. Nah, sama lawan ulama kaya itu jua. Ada urang saleh kita tahan, bujur-bujur kita baiki. Amun ini kadada lagi pian, nah, sakahandak Tuhan, maka kadada lagi penghalangnya sudah. Corona andaki ja Tuhan situ jua. Napa lagi binatang-binatang matiakan situ, begitu nah ayam korok matian. Mananam gumbili, bah gumbili itu pian di mana haja tumbuh tarus atau di higa rumah kita kada mau tumbuh-tumbuh. Mananam buah-buahan setahun sudah pisang kada berbuah. Tanahnya lamah aja jar. Itu pang tadi tu nah. Kita ni kada pintar menjaga urang saleh, kada pintar menjaga panahan bala ni nah. Nah, kemudian al-jalisus saleh jar Nabi khairun minal wahdati wal wahdatu khairun minal jalisis su. Sudah azan kah? Azan. Sambungannya kini insyaallah di minggu akan datang pulang ya lah, masih ada lagi. Nah, ini bagus aja kita sakali-kali jaka istilah nang anu tuh disimbur, disiram, ya hati kita nih. Nah, pian gin mun pian awak sakit baurut, ya lah baubat. Nah, kita maubati roh, maubati apa hati kita ini dengan duduk di majelis ilmu. Nah, bukan gurunya nang harat kada, karena ada doa malaikatnya tuh nah. Malaikatnya tuh ada nang mendoakan kita, mudahan kita salamat dunia, salamat akhirat, ilmu bermanfaat, anak-anak kita yang saleh salehah, razaki kita selalu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin.